Mister Kamanda, Kamanda, iwe ebintu kunu biri bita? Ati igana ryona rihweireho. Obu embuzi eri mukufeera kimwe nanka aha sipiidi ey'amaani muno. Okuhamya oku habarukireho oburwaire bw'embuzi kwakorwa ori ceyamaani wa disiturikiti ya Kabarole obu yaaba nagambaho n'abanyamakuru aha mbuga enkuru eza disiturikiti omuri Kabarole. The feedback from this disease sent indicated that the samples were negative of CCPP but on the 8th day of April, 14 swab samples were shipped to the National Disease Control Centre. Okuhamya amakuru aga nikwijaho bwanyima y'abahingi okwetomboitera aba Black Uganda Limited ahabw'oburwaire barikugira ngu embuzi 684 ezi bareetsire kuruga omu disiturikiti ya Soroti bakaheereza ekigombe ky'eminyeeto omu gomborora ngu kandi ahabasize kwihwa samples ezi batwire okuza kukyebeza nizo zigarukire zikworeka ngu oburwaire obu buriho. Have noted a highly contagious disease affecting goats in the sub-counties I have already mentioned and this disease became evident after the distribution of goats to participants under the BRAC Livelihood Support Program, which has been here for some time. Okurugiirira ahari chairman wa disiturikiti Richard Rwabuhinga naagira ngu obwahati abahingi abakwingana 160 nibo bafeereirwe omubare gw'embuzi ogurikuhika 553. Bafeereirwe embuzi, Rwengaju embuzi 52, Karangura embuzi 34, Karugongo embuzi 8, Hakibale na Kibasi Town Council embuzi 9, Kicwamba na Busoro tukarangireyo mbuzi n'emwe nyakufiire, baitu nyencakara ya kiro kinu 16 Okwakana nitubara embuzi 553 ezakafa mu district kandi okubaire kufeerwa okw'amaani. Tukaikara kurungi twaitiraniza na ba Black bagamba nabo bakasaasa habwokuba ekigendererwa kyabo ky'okuleeta obugaiga omu banaku aba Rwengaju abatungire embuzi baitu ky'okusaasa ngu kikabongera obunaku habwokuba embuzi ezi babahaire zaafa kandi zaita n'embuzi zaabo. Beitu Dorothy Nasozi orikukurira eby'amakuru omuri Black Uganda naagira ngu obwahati n'obu kiraabe ngu baikiriize okubaasa kushumbusha abahingi aba ngu obwahati bakiriyo nibeetegyereza abahingi nibangahi abafeereirwe oteireho n'okugira ngu embuzi ezisigaire bariyo nibaziteera ebikatu. Naagira ngu embuzi ezi zikaruga omu disiturikiti eya Ngora ngu ahabw'okushanga ngu omuri Kabarole tihariho omuriisa n'omwe owahaireyo okushaba kwe okw'okuheereza embuzi. We have what we call procurement guidelines and an advert was run in the media and there was no one that could readily provide to BRAC the number that we wanted. Orikukurira eby'amatungo omu disiturikiti Kusiimakwe Tugume yaagira ngu obwahati bariyo nibagyenda nibashomesa abahingi n'okubazibira okutambuza amatungo okuruga omu mwanya gumwe kuza omu gundi nk'omuringo gumwe ogw'okurinda okujanjaara okw'oburwaire. The rainy season, other diseases will come up. So for now, no one should sell their animals, and even our officers know they cannot offer movement documents in this period. Kusiimakwe yahiga abariisa hamwe n'abahingi oteireho n'abantu boona okwetantara okurya enyama okuruga omu mbuzi ezafiire nk'omuringo gumwe ogw'okuzibira kujanjaaza oburwaire. Twena tureke isoma ly'enyama, tumanye enyama bagiseera bitu oba okurya ekyefeera tokumanya kisobola kukurwaza n'obu oburwaire bwa omubyamo gw'embuzi butasobola kukurwaza, nosobola kujanjaaza oburwaire. Richard Rwabuhinga yahiga abahingi okuhayo amakuru goona agakwatiraine na n'obubonero oburikworeka ngu amatungo gaabo gaine oburwaire ngu kandi babaase kukoragana n'abarikukurira eby'amatungo kwenda ngu babaase kutunga omubazi. Oburwaire tukwatanise, tutagenda kujunaana oha, tukwatanise kurwanisa oburwaire bubinge bwangu. Kandi ntekereza itwe nka gavumenti ya NRM ekiri kimu ha mirimo yaitu kurwanisa oburwaire, kandi twenda kugumiza abaliisa baitu ngu oburwaire nitwija okubusingura. Makuru aga gashakwa Justin Nyakaisiki ahabwa Tayari West.